Fakafetai i lou saga alofa mai. Ua iloa tino ai i lou tausi pea mai. O lua alofa, o lua alofa, o lua alofa e sili lava lea. O lou puapuaga o te sau ai i luga. I lou faamagalo mai, au amio sese ua fai. O lua alofa, o lua alofa, o lua alofa e sili lava lea. Luauina mai luga o lou lava agagasa. E galue pea mai, ua iloa tino ai. O lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. Lou alii ia faamamama lou nei loto faigata. Ia alofa ia te oe talu loa alofa mai. O lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. O lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. Fakafetai i le Atua, lena tatou tupu ai, ina ua na alofa fua ia te i tatou uma nei. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai. Fakafetai i lona alo, lena afio mai lua, le ua fai ma fapalo, a Fakafetai le Agalo le fesoasoani mai e manuia ai talosaga atoa uma mea e fai. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai. Ia pepese, ia pepese, Aleluia, fakafetai. Ioe Samoa, e matagofie upu o lea viiga. Foi mai ia pepese, ia pepese, Aleluia faafetai. Ia, a o le i amatalia le tatou polokalame, o le tatou polokalame foi lenei o lea ua atofaina mo po Aso Faraile taitasi, o le asiasiga i maota gasegase. A o le i amatalia la le tatou polokalame ma faatulima foi le tatou polokalame, ia e ao lava ona ou faitauina nai upu o le Afioga a le Atua, ia e faafeiloai ai lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei afiafi. Ia outou vivii atu i le Alii, ia outou vivii atu i le Alii mai le lagi. Ia outou vivii atu ia te ia i mea maualuluga. Ia vivii atu ia te ia outou ana agelu uma lava. Vivii atu ia te ia outou ana auauna uma lava. Ia vivii atu ia te ia le lā ma le masina. Ia vivii atu ia te ia outou fetū uma o lo o fepulafi mai. Ia vivii atu ia te ia le lagi o lagi, ma vai o lo o i luga o le lagi. Ia latou vivii atu i le suafa o le Alii, auā o ia na fetalai ane, ona faia lava lea. Ia ia faamanuia pea le Atua i Lana Afioga Paia, o le pelu e faataumaa ai ona mata, fai mai o le sulu i o tatou vae e malamalama ai o tatou ala. Ona manatu lea, ia, viia le alofa o le Atua i lenei vaega o le afiafi o le po o le Aso Faraile ua mavae atu le malamalama, ma ia faafetaia pea lo tatou Matai Sili i le lagi, auā o ia lava e ou le mana ma le malosi uma lava, o ia e ona le soifua o lo outou soifua ma le ola o lo o ola ai le fai polokalame. Ia ona manatu lea, ia, ua maea faiva o le vaiaso atoa, seia oo mai i le aso analeila, ua mavae atu foi le malamalama, sa lausu ma taaseu Samoa i so o se tiute a o se fitaituga. Ia aua le sailiga manuia, totonu aiga, totonu ekalesia, totonu alaalafaga, ia ma so o se vaega o lo o nopiai ai Samoa. Faamalo le soifua manuia i lenei vaega o le aso. Ia, ona ou faatalofa atu lea i le suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola. Talofa, talofa, ia, talofa lava. Samoa e le tau faia se tala lavea ma le polokalame i ou sa ma ou faigata, auā o mamalu lava mai le vavau seia oo lava i le tuugamau. O paia le popo ma upa le solo, ia, lafo ia i le faiva alofilima Tumua ma Pule, ia, o le latou anava lea, o le latou foi fatuaiga tausi lea, ia o au, auā ou mamalu faale-atunuu. Ia e faatalofa atu le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Faatalofa atu lava mai mauga o ao, o le au tuaa sinasina, le au matutua ua faasopolia, faasopolia lo outou soifua, ua afu la outou tautua. Faatalofa atu le tatou polokalame. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama, malo le faamalosi, malo le tauatau, malo le le faalogologo tiga, ae silisili ona faamalo ma faafetai atu i outou faiva i aso uma o le tui o le mulipapaga e faatoga i le Atua, ina ia faamanuia le Atua a o alofaiva tama fanau ma le tatou atunuu o Samoa, ia i tiute ma faiva a so o se fitaituga o lo o feagai ai. Ia faamalo i la outou pitolaau. Ae le gata i lea, ia, o le a afe atu loa le tatou polokalame, ia, e faatalofa atu foi i paaga o le tatou polokalame, ia, i latou ua matua tausi, tuaa sinasina, o i latou ua matutua lo outou soifua, a, se faamalo, a, ua e, e amata le vaiaso, a ua leva na ou look forward, a, e faafeiloai outou paaga totino o le tatou polokalame, ia ma se i fai sa tatou faasoa, se tatou faamalosi, e le gata o le asiasiga i maota gasegase, o laoa ma totonu o tatou fale. Ia, aua o outou lava lea o lo o manuia ai faiva o so o se Samoa, o lo o faia foi nei tiute faapolokalame, ia ma so o se feau ma so o se galuega. Ia faatalofa atu ia outou. Manatu o lo o manuia outou uma lava i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, e le faapito foi manu ia tasi. E avea foi lenei avanoa e fiafia ai le loto ma olioli ai le mafaufau ma le agaga. Ia, e faatalofa atu i paaga a le tatou polokalame ia te outou o lo o gafa ma le fitaituga, auā le folafolaina o le upu ma le talalelei a le Atua. Ia asu le ipuvai o le ola i so o se vaega o le lalolagi ua tofia ai outou. Ia malo le galulue, malo le tauatai, malo foi o outou faiva alofilima, auā o outou tiute, e tiute e le faigofie. O la outou matafaioi, ia, o le folafola o le talalelei, ma faasino tagata i le Atua ma lona finagalo. Ia, o la outou galuega lea e faifaipea i lea aso ma lea aso. Faamalo le tatalo, ia, faamalo le onosai. Faamalo foi le ositaulaga, faamalo mo faamanuiaga i so o se mea. Ua manuia Samoa i lona gasologa ma lona aoaotetele i Samoa ma atunuu i fafo, ina o a outou faiva alofilima. Faafetai, faafetai tele. Ia ona afe atu loa lea o le tatou polokalame i paaga masani o le polokalame, tinā ma tamā, ia, o tupulaga, o tama ma teine, a, o ai lava o lo o maua le tatou polokalame, aemaise o le toatele o outou ua feiloai atu i ai. A, ia, e le o se mea e mitamita ai le tagata, a o le mea e ave ai le viiga i le Atua ma le faafetai i le Atua, ia, aemaise o outou. A, ia, malo le lagolago, malo foi le mafuta mai, e manatu o lo o manuia i tatou uma. A, ia ona faapitoa loa lea o le faatalofa, talofa i le suafa manumalo Iesu Keriso, ia, i paaga totino ala le tatou polokalame e i ai po nei o Aso Faraile. Outou o lo o faapena ona faataotolia le faleefu ma le apulusia o tofaga, a o le siisiigata o le fala. A, talofa e. Ia, faamalo le onosai. Faamalo lava le onosai. Aua o lea ua outou i ai i le vaitau ua faigata, o lo o tatou mafaufau i le mai ma le magalo, i le manuia ma le le manuia o outou gasegase. Ui lea, o le Atua lava o lo o tatou faamoemoe ma tatou faalagolago i ai, ia taulu taulu a tatou talosaga, toe faafoisia lo outou soifua manuia. Afai e leai, ia e pei lava o upu masani a le fai polokalame. Afai ua le tali a tatou tatalo, afai foi e le ogatasi le futia ma le umele i le finagalo o le Atua ma ni a tatou faanaunauga, ia e leai se mea tatou te popole ai. E i ai le manuia i tua atu o le tuugamau. Ah, O le a le manuia? O le manuia na i le aso ma le taimi e toe afio faalua mai ai lo tatou Alii Faaola, ia ma siitia le au paia, o e sa soifua faatuatua ma talitonu ma tausi ana poloaiga ma le faamaoni. Ia, o le hope la ngā po o le, po o le faamanuiaga, ia po o manuia na, o lea taoto mai tua atu o le tuugamau. E leai la se mea tatou te polepole ai, ae tatau ona tatou sauni lelei. O le a le taimi e oo mai le valaau, ia, tatou o ma le fiafia, tatou momoe ma le fiafia, tatou momoe ma le faafetai atu i le Atua i le taimi na aumai e te soifua ma ou ola ai i luga o lenei fogaeleele. Ia, o le faatalofa lena a le polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, ua amatalia ai foi le tatou polokalame lenei o asiasiga i maota gasegase. O le afiafi foi lenei e pei foi ona outou silafia, ia ae mo nisi e le i silafia, ia, o le po lenei o le Aso Faraile, e pei foi ona ou taua, o le faitau a le lalolagi fai mai o le 12 i le 12 ona atoa lea o le aso. Peitai o le faitau, o le faitau o le Afioga Paia a le Atua, o le goto o le la i le goto o le la, o le 24 itula lea, o le aso o le mea lena. O le itula pogisa o le po, ma le itula malamalama o le ao atoa, tasi le taaviliga le goto le la, le goto le la, o le aso lena i luma o le Atua, ua o ia na faia. Ona lea, fai mai lea ua fetalai atu le Atua, ua silasila atu le Atua, ua lelei ma atoatoa. Lana foafoaga mamana mai lava i le aso muamua, aso lua, aso tolu, aso fa, aso lima, aso ono, aso fitu, ona ia malōlō ai loa lea mai ana galuega. E le i malōlō la le Atua Silisili Ese. E le i malōlō faapea ua tigaina le galuega. Ae na uma lana fuafuaga i aso e ono. Ona oo loa lea i le aso fitu, ua ia malōlō ai. Ona ia finagalo lea, o le aso lea ua ia put aside, po o le aso lea ua ia faaeseina mai i aso e ono. O lo o i ai la le poloaiga i le Kenese lona mataupu e lua. Ona malōlō ai lea o le Atua, ua ia faapaia ma ia faamanuia atu ai i le aso fitu. Ia ona manatu lea Samoa pei lava ona talanoa atu, e le o se polokalame tatou te finauai ai, aua ua tofu tatou ma le talitonuga ma le aoaoga. A o le matou foi talitonuga ma le aoaoga a le matou Ekalesia faatasi ai ma nisi o Ekalesia o lo o tausia le Sapati paia o le Atua, o le po la lenei, lea ua goto atu le la, ua pogisa Niu Sila nei. O lea la, ua tatou folau i itula paia o le Sapati paia o le Atua. E fai mai nisi au uo, o le a le mea e te fai mai ai o le Sapati paia o le Atua? Ia pei ona ou fai atu, o lo o molimau le Afioga a le Atua i le Kenese lona mataupu e lua fai mai, ona malōlō ai lea o le Atua. E tolu mea tetele na tutupu i le aso fitu. Malōlō ai le Atua, ma ia faapaia, ma ia faamanuia. O le mafuaaga la na e ala ai na e faaigoa pea e i matou o lo o tausia le Sapati, o le Sapati paia o le Atua. Aua pau lava lea o le aso e paia i le Atua, o lona aso e finagalo ai. Ua uma foi ona tatou faasoa, po o a manatu o tagata, e le, it doesn't matter, e le afaina lea i le finagalo o le Atua. Aua e leai se tatou pisinisi i ai. O le finagalo lea o le Atua, e leai la se isi e mafai ona tatou tu ma tetee. Ia ua uma foi ona tatou malamalama. E le faataumatatao le tagata ola na faia e le Atua, ia ma le Silisili Ese o le Atua Soifua. O ia lava na fetalai mai lea mea e fai, tatou faia. Afai e le o fai mai ai, aua le faia. Ia ona manatu lea, ia, o le a tatou fai sina tatou pese lea e tova ai foi tatou tatou foe, ia, na tatou oo mai foi lea, ia, amata loa le tatou polokalame i lenei afiafi. Ua suna olioli nei Lou loto ia Iesu. Ua ia faaola ia te au la ulea pese fu. Pese, pese, aleluia, o le lao lou agaga, lou agaga o Iesu e, Iesu e, o le faaola mai, ua olioli ai. O le tau totogo ai e lau Lou ola ua fai nei. Talu lona alofa ia te au ua mua mea lelei. Pese, pese, aleluia, o le lao lou agaga, lou agaga o Iesu e, Iesu e, o le faaola mai, ua olioli ai. Ia tupu olaola mai, se pa maua toto. O Iesu lava le pogai o la luamiofu. Pese, pese, aleluia, o le lao lou agaga, lou agaga o Iesu e, Iesu e, o le faaola mai, ua olioli ai. O mea i lale o lagani Atoa le atali. O lohu le tofi e lelei o lua mausali. Pese, pese, aleluia, o le lao lou agaga, lou agaga o Iesu e, Iesu e, o le faaola mai, ua olioli ai. Ia lena, matagofie upu o viiga o le Atua. E mai ia olioli ma tatou pesepese. Ah, tatou olioli ma pesepese i le Atua i lenei afiafi. Ia, o le ia amatalia foi le tatou polokalame pei ona outou silafia ma masani ai. Ia, e manatu, pei foi ona ou taua soo, o le po lenei, o le polokalame lenei e le aoga ia te outou o lo o ua amata foi ona o i tafaoga o le po, ina ia faapena ona fai se faamalositino, ia ma faapena foi ona mafuta atu i nisi o tauaiga, o paaga ua o mai masani, ia ma se'i o e tafafao. A le o le po lenei, ia o le po taeao. Mafuaaga lea e ala ai ona faailoa muamua pea e le tatou polokalame lea vaega, ona na pau lava outou o lo o mafai na mafuta mai ma avea ma paaga le tatou polokalame i po nei o Aso Faraile, ia na o outou o lo o maua i gasegase ma mai o le tino. So e le faitaulia la po o ai lava le tagata o lo o gasegase ma maua i mai o le tino, mai lava i tuaa sinasina seia oo lava i fanau iti, ia ma pepe meamea. Atonu e le mafai ona faalogo mai le pepe po o le vaega lea 10 tausaga po o le a. Ae afai o lea e i ai le matua e faalogo, ia e faamatalatala la i le matua i le tamaitiiti le uiga o le polokalame ma pesepesega ia fai atu ma faamalosiau ia fai. A leai, ia e le afaina. A o le taua o le faatulai o lenei auaunaga ina ia faapena ona faasafua atu iā Samoa, ia aemaise lava o paaga totino o lenei polokalame. E leai se mafaufau ma se loto faapea e faatosina oe i lau faafogafoga. O le taua ina ia fai se auaunaga mo oe Samoa. O upu masani a le polokalame, afai lava e aoga i se tagata se toatasi, ia, viia le Atua. E viia lava le Atua i mea uma. Ia, ae o nai mea ia e toe faamanatu. Afai o lea faatoa e pale mai i totonu o le tatou polokalame, ua e scroll scroll lava ua save'u save'u lava lau telefoni ke ua e vaai atu ua oso atu i luga le tatou live. Ia, afai o lo o e maimoa mai ma e silasila mai, pau lava ia o vaega e, a, e, e moomia, ia, aua lava le faatuputupuina o lenei polokalame, a, ia ma lenei foi auaunaga. E ke kiliki i luga mo le mea tau o le subscribe. A, lona uiga e te tago e clip, e kilipi le mea lena o le subscribe. Ia, mo tatou matutua. Ia, vaai tatou ia o fanau e, a, faasino lelei i le loomatua ma le toeaina le mea e fai. A, aua ne i outou manatu faapea ua matutua. A, aua e faapena manatu o tatou. Ia, aua le faia foi e le loomatua ma e lautele iloa le mea. A, but pei foi ona ou fai atu, a o maua lou ola o soifua ou matua, a, tago e faamatala uma i ai mea uma e te manao i ai, ma e faamalamalama i matua mea e manao ai. Aua a latou malamalama, na latou fiafia lea, a. Ia e le faapea foi lele na o tatou lava e fai telefoni, a o la e foi e fia omiomi le loomatua ma le Ae afai foi la o la e i ai nai a latou telefoni, a, ia e tago lava tatou ia le fanau, faasino i ai, a. O la e fai mai le tamaloa la e fai le polokalame, tago e omi le mea lea o le subscribe, o omi ma le isi mea gage o le follow, a, ia o omi ma le isi fasi angle gage e tau o le share, a. Ia ua lava aga, tusa pe le fai mai se komeni a ua lava. Aua, aua o le komeni, ia lona uiga e tau omiomi. Ah, that means you have to type. Ia ae afai e maua mea nga e tolu, o omi le mea na tau o le subscribe, o omi atu ai ma le follow, o omi atu loa lea ma le share. A o le share la e filiki mai, ia share ai totonu o lau Facebook. Ia pe te tago e share lea ia uō ma e masani ma tou tauaiga. A. A o le mea lena o le follow, o le mea lena e tusa e tau foi lele o le taumulimuli. A. Tusa a e omia loa le mea lena, i lona uiga, o le a le taimi e alu atu ai le video a le polokalame, ia, e oso ai foi ua e iloa. O le a le taimi e alu ai le live, pei o mea faapenei, ia, ua vaai atu la ua, a, ia e galo tago lava kiliki e matamata loa e aunoa ma lou toe tau alu i se isi page. Ia ma le mea loa la o le subscribe, o le subscribe, lona uiga, ua e in mai totonu o le tatou polokalame, e pei la, pei o mea ia na faamatala atu, a, o le a lava le mea e tupu la i le polokalame, ia e alu atu lava le signal po o le sign, ia e te silafia ai, a. Ia na o sina faamalamalama laitiiti na mo tatou matutua. Ia ae talitonu, ia o lo o help out a tatou fanau, a. Ia pe afai na o la e ese le telefoni a le fanau, ese le telefoni a matua, a. E manaomia la nai mea na. A mo tatou ua matuai spot on ai le mea, a. Ou te talitonu, ua feoloolo foi le save'u o le au tupulaga lilo o le save'u o tatou matutua. Ua matuai lelei lava foi le tatou save'u i luga, a. Ia, ae o lena, afai la o lea ua tatou i ai uma i lenei po, ia, o le uiga lena o lenei afiafi. A o le i see la le tatou alofaaga e amata e tusa ai foi o le tatou polokalame femoliai alofaaga ma faatalofa i, a. Ia, e lelei lava na se i o tatou uo, se i aumai se faamalosi o le Afioga Paia a le Atua, e pei ona masani ai le faataotoina o le polokalame lenei. A. Aua o le polokalame lenei ma le po lenei, o le polokalame ma le po lenei, e le faia ai ni faasoa faasalamausau. E le faia ai ni faasoa faalelalolagi, pe talanoaina ai ni polokiki, pe talanoa, leai. E tasi foi lena eseesega o le tausiga o matou o le Sapati, e tele Tulafono e fai i le Sapati. Ae se i uma ona faitau tatou mea, ona ou taumafai loa lea toe e faamalamalama atu nisi vaega lea. Atonu foi e aoga aua ai o e fesilisili. Le a le mea e ala ai ona tausi e tagata ia le aso Toonai ma tau o le Sapati, a o lea e tausi e outou le Aso Sa? A. O a ni mea e fai i le Sapati, a o a foi mea ia lea e fai e tatou i le Aso Sa? A. Pe tutusa mea ia tatou te faia i le Aso Sa ma mea la e fai e tagata la e o i le lotu i le Aso Toonai? A. Manatua, e felefele uma finagalo o tagata. E i ai mea o lo o manaomia e tagata ma fia silafia mai loa. Ia, aua lava le soifuaga, a, pei ona fai atu, e eseese uma lo outou finagalo ma o tatou lagona, ae tasi le mea e tautatā i ai le polokalame, e le o se mea tatou te fefinauai ai. A, e le o se mea tatou te finau ai, pe finau atu ai le polokalame ia te outou, a mea o le mea lea, o le mea sao lava lea, o le mea, a, leai. O upu ma tala ma talanoaga ia e faatino atu, a o lau matafaioi, o lou tago la o e suesue le Tusi Paia. O le pau la na o le mea e i ai le faamasinoga tonu. Ah, o mea ia e faamatala atu. Ia na e tago foi lea o e suesue o le Tusi Paia. Se pe sao ea mea la e fai mai kama o le vaosa se pe a. O le aoaoga a le matou ekalesia, aua e te talitonu mai i le upu a le faifeau lea e fai atu ma le aoaoga a le ekalesia. O le tasi lena faamalosi a le matou ekalesia i so o se faifeau lava. Aua e te talitonu mai i le mea lea e lauga atu, ae talitonu oe ma e folo ma e tago e suesue le Tusi Paia. Ah. Aua o le mea lena e maua o le mea lea foi lele a faapea tatou te folo i le tagata mo tatou tulitulia polokalame po o le a lava le mea e fai e le tagata, e aunoa mo le tatou toe vaavaai po o sao ea pe a. Ah. Ia ua tupu la le malae ia tatou. O lona uiga, o i ina e sau ai le manatu foi lele faa-Samoa, a, aua ne i taitaiina tatou faai'a matau o tautai. A, aua ne i taitaiina i tatou faai'a matau o tautai. O le a le uiga o lena mea? Manatua foi mo le mea o le i'a, togi atu lava le maugu, a, na ona ai lava e le i'a toso mai loa. O fea la le mea e alu le tautai e fetosotoso ai, e toso atu ai lava ma le i'a, a. So e faapena le aano o le talanoa atu a le polokalame. Aua e te tosina foi lele i ni mau ma le talanoa atu o le polokalame, a. O le taua lea o le mea, o le talanoa atu o le polokalame, ia na e tago loa lea oe suesue, a, ae suesue atu o la e fai mai le Tusi Paia e ese, a, e na e faapea loa lea, o le matua pepelo lava o le tagata lea o lavea ma mea e fai. A o le taua lena, a, so tasi la lena aoaoga a le matou ekalesia. Aua e te folo foi lele lona uiga, aua tatou te mulimuli pogisa. A, ia e mulimuli se mea o lo o e after i ai, a, po o se goal foi o lea e te tulimatai, po o se matatia. Aua tatou te mulimuli pogisa, a, e ia manatua, tatou te o ma suesue atu lava le mea, pe sao ea le mea lea e i ai. A. O le a le saoga o le mea lea? O le tali o le mea lea, le tele o le mea lea ua ae ua leva ona tupu, a o le mea lea o le scam, a, toafia miliona le au scammers ia ua lea ua gaugau ai tupe a tagata, a. Aua foi la e oomi atu fai mai, ia toe totogi le mea lea, a ia malu atu ai, a. Faapena tonu lava la le mea lea ou te fai atu ai, a. Aua ne i taitaiina faai'a matau lou finagalo i polokalame. E le gata i lau polokalame, ae so o se polokalame lava, polokalame lotu, polokalame atunuu, a, ina ia aua ne i e alu pogisa, a ia e suesue muamua ma e iloa. A, afai foi o mea la e falanoa mai ai tagata, ia ona tatou tagofi lea e suesue. Ona tatou iloa ai lea, le mea e sao ma le mea e le sao. A. Ia, ae se i foi mai loa la amata le tatou polokalame. Ia, ae ua uma le tatou faafeiloaiga, ia ae paga lea, a, leaga e le mafai, e le mafai ona misia nai au uo ma nai au paaga totino, a, nai ou tuafafine e join mai lava i taimi ma aso uma e fai nei polokalame. Ua fiu foi latou taliga e faalogologo. Ia, o le mea lea, ia e faatalofa atu, a, nai au uo ma nai ou tuafafine lea ua pale mai, ia, malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama, malo le faamalosi. Ia, ua iu le vaiaso, a, o lea ua enjoy e tatou, ia, le faasologa foi o le weekend. Ia ma e manatu, ia, o le a maua foi se tatou faasoa i lenei afiafi, pe taua pe le taua i lou finagalo, o le taua lava ua tatou i ai i le tatou polokalame lea o le asiasiga i maota gasegase, seia tatou pai atu i ai sina tatou leo, ia ma avatu ai se tatou faamalosi a o feagai i latou ma mai faigata o le tino. Ia, ona manatu lea, e lelei la le tatou o muamua, se i aumai muamua se faamalosi o le Afioga a le Atua. O le aso lenei, ia o lea po o Agaleila, o le aso 3, o le aso 3 lea o Iulai. Ia, o lea foi la ua oo mai le tatou faitauga Tusi Paia i le Faataoto lona mataupu e 3. So afai la ona e faafofoga mai tua asinasina, ia, ma tatou e fiafia e faitau le Tusi Paia, ia aapa atu loa i ai i lau Tusi Paia. A tatou faitau faatasi i le mataupu e 3 o le Faataoto po o le poto o Solomona, po o le a se finagalo o le Atua mo oe e taiala ai foi lenei po ma taeao, ia ona e alu foi lea i le lotu o le Aso Sa e toe maua ai le isi faamalosiau, aua e te le iloa pe te i ua e alu atu i le lotu o le Aso Sa ae te i ua faitau mai le tusi lea. Ae faitau mai, o lea ua uma ona tatou faitauina, so na toe refresh ai lava o le mea ma toe maua ai nisi mafaufauga, Aua foi o le mea, e le faapea tasi lava lata faalogo o ta malamalama, leai, e tasi, lua, tolu. The more you listen to something, the more you get understanding, the more understanding you get. O le tele o taimi tatou te faalogo i se mea, o le tele foi lena o lo outou silafia ma lo tatou iloa i se mea o lea e, po o le a lava le tusi tatou te faitau, ia ae po o ai foi le polofesa ma le faiaoga sa tatou aooga. Ia, o le mataupu ma le o le faataoto e tolu mataupu e tolu. O lo o faaulutala fai mai, o le usiusitai, o le faatuatua, o le onosai, atoa ma nisi amio. O le matua tele aso o le subheading lea sau. O le usiusitai, o le faatuatua, o le onosai, atoa ma nisi amio. Lou atalii e, aua ne i galo ia te oe lau Tulafono, a ia tausia, a ia tu, a ia tausia au poloaiga i lou loto, aua e faaopoopoina ai ia te oe o aso e tele ma tausaga e te ola ai, atoa ma le manuia. Aua ne i tea ma oe le alofa ma le faamaoni, ia asoa ai i lou ua, ia e tusi ai i le papa o lou loto, ona e maua ai lea o le alofa ma le manuia lelei i luma o le Atua atoa ma tagata. Ia e faautauta, ia e faatuatua iā Ieova ma lou loto atoa, ae aua le faalagolago i lou lava atamai. Ia e manatua o ia i ou ala uma, ona faatonuina ai lea e ia lava ou ala. Aua e te faafiapoto, ia e mataʻu iā Ieova, ia aloese i le leaga. E fai lea ma mea e malosi ai lou pute, ma mea e sū ai ou ivi. Ia e ava iā Ieova i lou oa ma le faapolopolo o au mea uma e tutupu, ona tutumu ai lea o ou falesaito i le mau. E feosofi foi tuuga uaina i le uaina fou. Lou atalii e, aua le faatauvaa ia te oe le aoaiga a Ieova. Aua foi e te inoino pe a aoaiina oe e ia. Auā o le ua alofagia e Ieova, e aoaiina o ia e ia, e pei o le tamā ona aoaoina o lona atalii ua ia fiafia i ai. Amuia le tagata e maua le poto ma le tagata na te maua le mafaufau. Aua e sili ona lelei o lana faatau i lo le faatau o le ario ma mea e maua ai, e sili lea i le auro. E sili ona lelei o ia i penina ma au mea faafiafia uma lava e le tusa ma ia. O lo o i lona lima taumatau le ola tului, a oo i lona lima tauagavale le ola ma le oloa ma le viiga. O ona ala o ala matagofie ma ona magaala uma lava, o i ai le manuia. O ia o le laau o le ola, ia e tago atu ia te ia. Amuia foi latou o e taofi atu ia te ia. O le poto na faavaeina ai e Ieova le lalolagi, ua faatumauina ai le lagi i le mafaufau. O lona poto ua vaeluaina ai le moana, o ao foi ua toulu ai i le sau. Lou atalii e, aua ne i tea ese nei mea i ou luma. Ia taofi mau le poto ma le mafaufau. Afai ia mea ma ola o lou agaga, ma mea matagofie i lou ua. Ona e savali ai lea ma le saogalemu i lou ala, e le tuia foi lou vae. A e taoto e te le fefe, e te taoto lava e malie foi au moe. Aua e te mata'u i le fefe faafuasei, ma le malaia o e amio leaga pe a oo mai. Auā o Ieova, e fai o ia mou faatuatuaga, na te leoleo foi i lou vae ne i maua. Aua ne i e faafiti se mea lelei i e e tatau ai, pe a ua e mafai ona faia. Aua ne i e fai atu i le lua te tuaoi, alu ia, inā toe sau a taeao, ona ou avatu ai lea, a o lo o i ai lava le mea ia te oe. Aua ne i e fai togafiti leaga ai le lua te tuaoi. O ia o lo o nofo faatalatalanoa faatasi ma oe. Aua ne i finau fua ma se tasi tagata, afai ua na le faia se mea leaga ia te oe. Aua e te matau'a i tagata faasauā, aua foi e te filifili i se tasi o ona ala. Auā e inosia Ieova ala o le tagata aga piopio, ae fefaauoa'i o ia ma e ua sao a latou amio. O le fetuu a Ieova, o lo o i le fale o le amio leaga, a ua faamanuia e ia le mea e nofo ai e amiotonu. O e tauemu e tauemua foi i latou e ia, ae foai mai e ia le alofa tunoa i e agamalu. O e popoto e fai mo latou tofi le viiga, a o e valelea e fai mo latou tomai le mā. Can you look under the bed? Make Ia, o le matagofie foi o upu o lena pese, a o loo faatatau le pese lena i le aso faapitoa o outou tinā. A ia, ou te iloa o le matua toatele o tinā ia i luga o le tatou polokalame. A ia, a o tinā uma lava paga le polokalame. Ia, o lena le taua foi o lea pese, ia, mo outou tinā. Ia, ia atonu la o faafogafoga mai outou nai tinā, ia atonu tasi foi la lea pese ua faataua mo outou. A e i ai le fuaiupu lea e tasi ua ou te manatu lea ua outou faafofoga mai ma outou silafia le tatou mataupu atoa. A e i ai la le fuaiupu lea ua ou manatu se i fai sina tatou faasoa laitiiti lava tatou see atu loa i tatou alofaaga. A o le mataupu lea e 27 e taua ese, ia ua ou lagona foi e taua, aua e taua mo au. A aua foi o tatou e i ai o tatou uiga ma o tatou natura faaletagata. A ia, ou te talitonu foi e i ai lava tatou e lavevea i le vaega lea. Fai mai le fuaiupu lea 27, aua ne i e faafiti se mea lelei i e ua tatau i ai, pe a ua e mafai ona faia. A sau loa ma le 28, aua ne i e fai atu i le lua te tuaoi, alu ia, inā toe sau a taeao, ona ou avatu ai lea. Ae fai mai ma le faaiuga o le fuaiupu, a o loo ia te ia lava le mea ia te oe, a o loo i ai lava le mea ia te oe. A ia, o lea o le a toe faitau atoa atu loa faavavevave. Fai mai, aua ne i e faafiti se mea lelei i e ua tatau i ai, pe a ua e mafai ona faia. Aua ne i e fai atu i le lua te tuaoi, alu ia, inā toe sau a taeao, ona ou avatu ai lea, a o loo i ai lava le mea ia te oe. A lona uiga, o le mea foi lele o lea ua sulu mai le tagata ia te oe i le fia manaomia lau fesoasoani ma lau fesoasoani. A aua o le uiga tonu lava lea o le faaupuga lea. A ua sulu mai le tagata ia te oe, se ua ou sau faamolemole lau Afioga i le Tupu, a e pe maua atu lava se $10 po o se, a pe maua atu se ma, tusa lea o le a tatou toe o i mea foi ia tatou Samoa. Na ou sau fai mai lou tama pe i ai se tou masima, se i faamasima le matou peepee, pe i ai se tou agiagi, pe i ai se tou popo, a mea faapena. Tusa o lea e faatusa i le mea lea i taimi o tatou sue, a e oo mai foi i le taimi lenei. O lea lava tatou te sue mea, e leai se isi o tatou e mama i lena mea, a aua foi o le pei o le natura lea o le olaga o le tagata, e maua maua lava tatou mea, a le tele o mea tatou te maua, e i ai le taimi tatou te mananao ai e nono mea, a e pei la e faapena le auga o le fuaiupu lea. Afai ua sulu mai le tagata ia au, faapea mai, te na ou sau faamolemole i lau Afioga, a pe maua atu lava se $100 ga se i fai ai le matou faalavelave, ia pe ave ai lau fanau i le falemai, ia po o le a lava, a. A lea la e faapenei le mafiafia o lau bank account. A lea faapea le mafiafia, a lena foi pe o lea e faapea, a e le o mafiafia ke faapea, faapea o lea e faapea le mafiafia o lau tusitupe lea e i ai. A, a lea ua ou fai atu i le tagata, ia malie oe, a ua e sau nei, ia ua leai se tupe, a e le o i ai se ma tupe, ae se i atonu pe maua i lea vaiaso, a o le uiga tonu lava lena o le mea lea, lea e faasoa mai ai le Afioga a le Atua. A lona uiga, e tele mea ia ua maua ia, e le gata ua ou agaleaga i le tagata tau o le tuaoi ua sulu mai ia te au. E le gata i lea ua ou pepelo i le tagata lea, a e le gata i lea ua ou fai togafiti, ua matua matautia lau mea lea, o le a le isi mea e tau o le, i le mea lea? Ua matuai ou aiu lava e ave i ai se $100, a. Ae galo ai ia te au, o la e soifua ma e le ati le silafaga a le lagi i le mea lea ua ou faia, a. O lea la ua ou nofonofo ma ou faapea, ia, O le mea sili lava la ua fai ai a, ae galo ia au, o la e silasila mai le Atua i nei mea ua ou faia a. E le gata o le aiu, ua alu atu ai ma le pepelo, ua tele atu ai fua ma isi faaupuga foi e tau kava atu ai le mea a. Ia, e leai se mea, ae na faatoa aumai nei foi lou aunty avatu le a, tusa lea ua fai ai ma tala faatupu. Ia lena, aka la ia pe afai o lea foi e te lavea i le ituaiga mea na a. O le taua la lena ua ou pikiina mai le fuaiupu lea e 27, o le tagata ua moomia le fesoasoani e sulu atu iā oe, a la e i ai se mea iā oe, a. O la la e lava lau tupe po o le a foi lava se mea, a faapea ua sulu atu iā oe, ia na ou sau e, a, malie pe i ai se tou alaisa, a, mea faataitaiga. O la e tumu le tu le tou taga alaisa a la ua fai atu i ai, ia ua leai se alaisa, a, ua toe lava o le a ma le a ma le a. Tusa o le uiga o le mea lea, aua ne i o tatou aiuu pe tatou te tala pepelo i se tagata e tomaaga atu ia te outou ma au. A. O lea la ua talanoa au ia au leaga e sometimes you know o vaivaiga o le tagata. A. Sometimes e faapena, e vave, o le mea lenei o le tamaloa. A. Ia, o le tau taufaga o tamaloa. O le mea lea o le tamaloa, e vave tele lana tali i ituaiga mea faapena. A. E ala ona tali faapena le tamaloa, ona e i ai le uiga foi lele e pei e uiga selfish. E faapea foi lele, ia o le a avatu le mea ae faapefea lona toalua ma lana faa. Pei la e i ai le ituaiga e lelei i le isi itu, ae le lelei i le isi itu. Ae o mea ia o tina, e po o le a lava le tagata e sulu mai, pe le aiga, pe le iloa foi e le tina, e taumafai ia tina e ave se mea. A. E le tutusa la ma le loto o le tama. O le tama e, you know, o le tama pei e tele ona side step foi lele i tua o le mea. Ona faatoa ave ai lea o se mea. A, o lea la ua talanoa sao atu lava leaga o au o le tama. A o le tina, na ona sau lava o le faatoga a le tagata, a, o le a la le mea e kapa ai? Kapa loa i lana ato, a. A o le lena, e le gata i le kapa, ae alu upu, a, alu foi lele, talofa e, ia o le a le mea ua, a, faapena. Ia, e faapena la le uiga o le mea, a, e tai faapena la maua ma lou toalua, ua avatu lou toalua e fai ma faataitaiga, a, ina ne i foi faapea foi se isi o lea o le a fai atu ai se tala faaviivii. Ae o le mea lena lea na ala ai ona ou fai atu e taua o le mea lea ua aumai i i, a, ona e faapena. O lou toalua, e alofa so o se tagata ae vave le lima fua. A o au la, e pei e tau side step foi lele o tau vaavaai, po o sao ea le mea lea e sau ai lea tagata. A, ia o ai na iloa, ia manatua la, e ese le mea o le mea lea, afai foi la ua i ai le fesili, a sau le lena le tagata e sau e pepelo tatou, a, faapea mai, se na ou sau lava mai se 100, a, o le a ma le, ae pepelo, a, o lea o le a alu ma le tupe lea, e alu e fai ai le casino, e alu e bingo ai ma isi mea, a. Ia tasi o le mea, o le tali foi la o lena mataupu, faitalia ai lava le tagata lea e sau e sulu mai e fesoasoani, afai o la e pepelo, o la e foi la e silasila le Atua, a. Ae o le taua o le mea lea, aua ne i o tatou aiuu se mea e ave i se tagata e sulu mai ia tatou. A, aua tatou te lima mau i se tagata o lo o fia saili mai le fesoasoani. A, aua a tatou te talitonu ma le faamaoni, ia ua pei lava foi o le Afioga a le Atua o lo o maua le tusi o le galuega. A, fai mai, e sili le manuia o le na te foai nai lo o le na te talia. A, tasi lea mau ese le 100% o le atoatoa. A, o lo o centre i ai aiga o le tele o tagata. E sili le manuia o le na te foai nai lo o le na te talia. So o i la e afua mai ai le mea lea. A, e koneki faatasi ma le mataupu lea. I le fuaiupu lea, aua tatou te lima mau. A, aua tatou te lima uu, pe lima mau, pe tatou te aiuu. A ua sulu mai se tagata iā oe e moomia lau fesoasoani. A. Ia, o se faatupu manatu na nei foi vaega o le... Ae o le mataupu atoa, ia, e te toe faitau ai oe ia le mataupu e tolu o le tusi o le Faataoto. Ia na ua e silafia uma ia faamanuiaga ma le faatuatuaga, ia, o a uma mea uma o na e sau a, ae una ua faatauaina le 27 ina ua oo atu ai lau faitau. Ou iloa ai loa lea, a e manaia tele le fuaiupu lea. Ia, ae fua lava i lau faatofalaiga Samoa. A, pau lea o le aoaoga lea ua faaavanoa mo lenei taimi, ina ia aua ne i o tatou lima uu, aua ne i o tatou aiuu i se tagata e sau e aisi mai se mea, a lea lava e i ai, a, o lea e i ai le mea ia tatou, aua o le uiga lena o le mea. E matua, e faatoa mafai lava ona lelei lau, lau tali e fai pe a faapea ua e tali atu i ai le tagata, malie ua leai se tupe, a, ae ua matua leai lava ma sau tupe, ua leai e maua foi le mea lea e sau ai le tagata. Ae afai e sulufai mai le tagata o lea e i ai lau tupe, a lea ua e pepelo i ai, a, ia, o le mea tonu la lena lea e sau ai le mea lea. O lona uiga, aua tatou te faafiti se mea lelei i e tatau ai. Ai pei foi la na tatou faasoa atu, afai o lea e sau le tagata lea e pepelo oe, ia tuu ai pea, a, aua e i luga o le tagata ia lona faamaoni ma le le faamaoni. Ae afai e tatou te foai mea i tagata, a, lea la e fai mai le Afioga a le Atua i le Tusi o le Galuega, sili le manuia o le na te foai nai lo o le na te talia. A. Lea e i ai le upu foi lele e lafo au mea i le vai, e alu aso e le, a, e toe maua mai. Ia, o se faamalosiau na mo tatou, le tatou folasaga amata. Ae o le a tatou oo loa i le tatou polokalame, a. Ia, afai o lea ua malulu le po, se lelei lava ma fai mai le ipu kofe, a. Ae oo atu lea nei lau producer mai lau E lelei lava ma fai le ipu ki ma tatou talatalanoa. Ua ou manatua foi la i lenei taimi a o le i faasolosolo le tatou polokalame i maota gasegase ma laoa ma totonu o tatou aiga. Ua ou taumafai foi lele e tusitusi lelei ae i lalo nai tagata ou te masani ai ma nai tagata ou te iloa. Ia, mo le taimi nei, a, aua o le tele o au polokalame, e fai atu foi lele ou te manatu lea ou te manatua uma tagata, ae oo atu i le taimi o le polokalame, ua galo uma lava suafa o tagata. Ia e sao ai la le tala a le isi toeaina, ia ua ua sau lava le laitiiti. Ia, ave ia lenei polokalame o asiasiga a le maota gasegase, ia, e, ma lenei avanoa faaauro, ia ua mafai ona tatou maua i lo outou soifua manuia ma le lagi e mama, ia faapea foi le ola o le fai polokalame. A o le i see le tatou polokalame i lana polokalame masani o le asiasi maota, ia ua ou manatua, a, ia ua ou manatua ma e momoli atu alofaaga o le polokalame, a, momoli atu alofaaga o le fai polokalame, o au nei o Uga po o Lavea, ia, ma le polokalame o le Tama o le Vaosa po o le Muaau Faalele Salafai, ia, ia i latou o le a mention atu o latou suafa. A. E muamua au oo atu i o i le itu lea o Manurewa, a, i si o matou tamā, ia po o le tamā matua, le afioga i le matua ia Masoe Taulia, a, Masoe Tulia, po o Masoe Tauli, a, Masoe Tauli, sorry, very sorry, Masoe Tauli, ia, o lo o gafa faamatuafaiva ai le fanau i ia Fuatino, ia, ma le fanau. Faamalo soifua manuia tama, ou te talitonu ua leva ona soi ma malolo le toeaina o fai sana malologa. Ia ae faalogologo mai ia nai tuafafine, a, tei o lou toalua. Ia e momoli atu ma alofaaga ma le toalua ma le fanau, ia, ia te outou aemaise le tama, ia Masoe Tauli. Ua leva ona taoto le toeaina, ma ua matua foi le soifua ua siisiigata, ia ae tatalo lava i le Atua ia i ai lona agalelei, lana faamalologa ia te oe le tama. E le mafai e upu a le tagata ona maua se mapusaga o le isi tagata. Seiavagana le upu a le Atua e mafai ona malolo ai le tagata, ia ma maua ai se fiafiaga, ia aemaise o le feagai ma mai o le tino. Tatalo lava ia taulu taulu le alofa ma le agalelei o le Atua faafoisia le malosi ia te oe le Tama. Ia ma e alofa tele atu maua ma le fanau mo oe. Ia e le gata foi i lea, o le ma faamalosi mo nai tuafafine, a, malo le galulue, malo le tausi matua. Ou te talanoa soo pea i le mea lea, mo le tagata tausi matua, o lona iuga, o le fiu e tufi taufao faamanuiaga pe a mavae atu matua. A, ia, ia faamanuia le Atua i la outou tausiga. Tausi pea ma le faamaoni le toeaina, ia. Manatua le tausiga o tatou matua tausi, e le o se mea faapea o se olaga atoa, no. Atonu pe tasi le tausaga, pe 2 tausaga, pe 3 foi, e le o se taimi umi. E atonu e pe umi, ae le o se taimi umi. Ae a oo ona mavae atu latou, e fiu e tufi taufao faamanuiaga. A, o le a le uiga o lea tala? E uma e maua e lau whanau, alu atu ma lalo ma tātou grandchildren, faamanuia atu children, great grandchildren, great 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 grandchildren. A, aisea? Auā foi e auga tupulaga faamanuiaga a tātou mātua. Pei foi la kākou. A tātou faamanuia i a tātou whānau, e auga tupulaga a tātou faamanuiaga i a tātou whānau. A, aisea? Nana lea tātou te faamanuia ia manuia latou olaga. So e, o le 3 tausaga lea te tausi mai ai lou tamā, ma lou tinā, o lou uncle ma lou auntie. It's only a temporary time. Ngā se kama'i, ngai kama'i kausaga. A o faamanuiaga lea la maua e oe ma lau whānau, e auga tupulaga. Ia, aua tātou te māsalosalo le mea na. Ia mea lea, malo le tausi matua, malo le onosai. Ua full time a ia oulua i le tausiga o le toeaina. Ia, agalelei le Atua. Ia, afe atu le faamanuiaga a le polokalame tasi lea tinā na o le galo ai ia au. A, le tinā ia Latatuli, i nā i Manurewa. Ia ua matua foi le soifua o le tinā. O le talo lea ua pei ua 90 Latatuli. Ia Latatuli, ou te iloa o lea ua fai se tofaga a le loomatua. Ae mo le whanau, ia, momoli atu alofaaga o le polokalame ma maua ma le whanau i le loomatua pe a maleifua mai taeao. Agalelei le Atua, faaopoopo pea ni o se tele o le soifua o le tinā. Ia ma ia maua pea ia le enjoy. Tasi lea tinā po o lea loomatua, vaeatu lava le paia o le aiga. Tagata ua matua ae ese le, ese le malosi o le savali, o le gaioi, o le siva. Mafuaaga foi lea o lea ou te iloa, o lea ua pasi le 90, ae matua malosi. Ia, ona oo mai lea i Papatoe po i Magele, si o matou tinā ia Taulago po o Taulalo, Vaele Poloaiga. Ia, ae le gata i lea, ia, o le au Vaele uma ma paia aua ma vaega ia o le aiga o lou toalua. Ia, alofa atu maua ma le whanau ia te oe le tinā, ua matua foi le soifua o le loomatua. Ia, e faamalo le whanau tausi matua. Malo la outou galuega o lo o faifaipea i lea aso ma lea aso, ua mavae atu le toeaina, ia, a o lo o maua pea e le tinā le malosi. E ui lava i lea, ia leaga ua matua le soifua. O i latou nei ua ova ma le tai 80 ma ona tupu tausaga lea ou te faamanuia atu i ai. Ia agalelei le Atua, faamanuia ia te oe le tinā. Ia aemaise o le tausiga a Vaele ma Vaele, ia faapea foi Maiava ma outou uma, Tofa ia Fiso ma outou uma. Ia, ia manuia e la outou tausiga i le tinā. Ona oo mai lea o le toe taamilo i le isi itu o Manurewa le faatalofa. Ia e faatalofa ma ofo alofa atu. Ia ma momoli atu alofaaga molipo o le polokalame. Maua ma le whanau. Ia, mo le susuga le toeaina Faatonu Malolo Manumalo. Le susuga ia Siloa, ia ma le faletua. Ua matutua foi soifua, loa tausaga le feau ma le galuega o e sa taitaia le ekalesia. Ia lea ua i ai i vaitaimi o le penisone. Ia, momoli atu alofaaga, faamalo foi le tau i lau susuga, vaeatu oe le tamā. Ia, agalelei le Atua ia faafualoa pea le soifua ia te oe le toeaina po o le tamā. Ia, aemaise foi o le tinā o le aiga. Ia, ae faapea foi ia le afioga ia Masoe ma Mafu, ia ma le whanau, o lo o feagai ma le tausiga o oulua. Ia, momoli atu alofaaga o le polokalame, ia, o le asiasiga i maota gasegase. Ia mimilo mai le faatalofa, lea ua uma Manurewa sau agai i fea, sau agai i Royal Oak. O le pitonuu lea o Royal Oak, pei o tele o le au maumea e nonofo ai. Faatalofa atu lea i si o matou uncle, ia o le uncle o lou toalua, le tofa ia Lea Vaisasa, ia ma le faletua po o le tinā ia Naomi, i Royal Oak, ia. E pei ona ou fai atu, ou te manatua suafa nei, ae a oo le polokalame ua galo, o lea la ua matuai tusitusi lelei lava, ia ona ua sau foi le laitiiti latou, ua tau galogalo. Ia, ae faatalofa atu i lau tofa le Avai. O tasi lea tama ua lea la lata i le 90 tausaga, ua 80 ma tupu, matua foi le soifua. Ia, malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama. O lea lava e maua tatou mafutaga, ia viia lava le Atua i lona agalelei. Ia, toe mimilo atu lau taavale toe alu i o i Magele. Ae ou te le iloa po o faafogafoga mai lau uo lea, le afioga ia Fuimaono ma lona faletua i Mangui Bridge. O le toeaina lenei tulou, sa ma faigata o le afioga i le Gafatasi, ia ma tauaiga ma, ia ou te iloa ua masani le toeaina i lau talanoa. Tasi lenei tama e le misi lana okaina o lana faatau ia makoko ia faatau. Faatau lava tai 20. Oh, sorry. E le gata la o le faafetai, ia ae faatalofa atu ia oe tama. Manatu o lo o manuia oulua ma le tina. Ia malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia afai foi o toe manaomia nisi koko, o le matua fau lava o le koko lea e i ai. Ia valaau mai, ia ona maua foi lea o se isi faaopoopoga. Ae o lenei po, momoli atu alofaaga o le polokalame mo lau afioga, ia faapea foi le faletua ma le nofo alo. Agalelei le Alii i lenei po, ia ma aso fai soo o le soifuaga, ua matua foi lou soifua. Ia viia le Atua. Ia, ona toe mimilo atu lea ia o i ai pea i Magele, ia ou te le iloa pe faalogologo mai le matou toeaina i au polokalame pe a. Ia ou te iloa le iloa foi e le fanau. But e momoli atu la, o le uncle sao la lea o au. Momoli atu alofaaga mo si ou uncle i lau tofa Vaitogi Paul Fido. Ia, o le matou toeaina lea la 90, ua 80 ma ona tupu, ioe, ia ua matua foi, agalelei le Atua. Pe le faalogologo mai pe a, ae o le tatalo lava i le Atua ia faaoo atu ou alofaaga mo oe, ma outou uma ia e mention atu outou suafa. E le au atu i ai le malosi o le polokalame pe afai e le i luga o le polokalame. Ae ou te talitonu e faaoo atu ai e le Atua ou alofaaga mo outou uma lava. Ma e aualofa atu le polokalame mo outou. Ona mimilo mai loa lea o le faatalofa mulimuli lea i nei, i le pitonuu lea o East Tamaki, e i ai le isi igoa e tau ai le igoa lea o le East Tamaki e sosoo lava. Ia, e momoli atu alofaaga i si ou uso, o lou uso matua lea, lau fetalaiga Seuamuli Suavaa Felise, ia, agalelei le Atua. O mea sili o le mea taua ua e toe foi mai ua maua lou malosi, faafoisia le malosi ua leva ona taoto i le falemai. Ia ae faia e le Atua vavega ua manuia ma olioli ai tatou. Ia e le gata i lea, ia momoli atu alofaaga o matou uma lava, o uso ma tuafafine, aemaise foi matou taitoalua ma matou fanau, ia mo oe le uso. Agalelei le Atua ia te oe, tatou feiloai i se taimi. Ia, o tatou alofaaga na i nei, a o le a kākā se tatou pese le, ia tova ai, tatou see atu loa i Samuta. Thank you. Ia, o lena, o le pese lena e aualofa atu ai mo outou uma o tamā ma tinā, maise foi i tau aiga o e sa laulau atu outou suafa, ia, tusa i ma alofaaga mo le pō o le polokalame, ia, mo outou. A o le i oo le tatou polokalame i Samoa ma atunuu e mamao, ou te manatu e o le faamalosi lava lea a le tatou polokalame mo outou o lo o feagai ma mafatiaga e ala lea i mai ma gasegase i uvale o le olaga. E masani ona ou faailoa ma ou tau atu le vaega lea o lo o faapea mai le Afioga a le Atua e tusa ma auala e tatou te sii mai ai, auala tatou te saili atu ai i le Atua e ala i le malosi. Ua uma ona aumai e le Atua auala tatou te saili ai ina ia tatou maua le malosi. Ou te faasoa pea i po o Aso Faraile nei e ala i le polokalame nei o le asiasiga i maota gasegase. Ou te faasoa pea i le mea lea o ala o le Atua ma ala o le tagata. Mafuaaga lea e ala ai ona ou faailoa pea le vaega lea. Ona o tatou, e o lava i le fomai, e tasi lava le o i le fomai aumai le fualaau, fai atu e le manuia, fai loa ma le tala foi lea, ia ua lava na fomai, o le a tele tupe alu, tatou o tatou saili se fofo. Manatua, e pei foi ona ou faasoa soo, e le o le manaoga o le tagata lea gasegase po o le mai o le tatou aiga lea e manao e fai le mea lea. A o ai lea e mananao e fai le mea lea? O tagata o tatou aiga, tagata lautele, a le o le fanau, o le au aiga. E omai fai mai, tatou o i tua i le fofo la e fai mai, ia o. Tatou o i Savaii i le fofo la e fai mai Satupaitea e a ma, o. O le fofo i Falealupo, o i fofo foi ia e fai mai o fofo faaatunuu. O fofo ia ou te talanoa atu ai, o fofo faataulaitu. O le mataupu lea e condemn tele e tatou polokalame, ona o lea lava ou te taulogologo ma faailoa atu ia te oe Samoa. E le faailogaina se tagata, po o tagata matutua, po o le au tupulaga, po o tamaiti. O lea lava ou te talanoa i le mataupu lea. Aua le aveina o tatou tagata i fofo faataulaitu. Lea ua ou toe fai atu, aua le aveaina o tatou tagata i fofo faataulaitu. Aisea? Aua foi e le o le formula lena ma le aoaoga lena a le Afioga a le Atua. Afai o Samoa ua ao, sa ou talanoa foi i le polokalame lea e faatusa i tu ma aga a le isi nuu lea na tatou talanoa ai. A o lea la ua ou toe aumai foi i le tatou polokalame, aua o le mataupu lava lea ou te faatinoina pea ma faailoa tatou polokalame nei. Aisea? Ona o le polokalame e asiasi atu ai i maota gasegase, totonu o tou maota, laoa ma totonu o tatou fale. Ina ia atonu lava e aoga i se tasi. Pei lava foi ona fai mai le Afioga a le Atua, e tupu le, e tupu le faatuatua o le a? O le taulogologo. O le taulogologo ina ia ia lelei ma ola ma usitai ma faalogo ma savali ai le tagata o le Atua. O ai la tatou? O tatou o tagata na faia e le Atua. A o le a le mea o le a tatou o ai fua tatou te saili mai i le au faataulaitu? O le a le mea o le a ave ia tama ma le tina ma tatou aiga e o e sue mo mea o vaifofo faataulaitu? O lea lava ou te inaina atu i le mea lea, aua tou te avea tatou tagata po o tou tagata i mea nei o faataulaitu. Aua e tele ia o au fesili ou te fesili ai, a? Afai o lea e solomua ia tatou tau aiga ona o atu ave tagata ia ma mai o aiga i faataulaitu, o lea ua ou tau atu, e maumau le taimi tou te o ai fua i lotu. A? E matua maumau le taimi tou te o ai fua i falesa, ma tou o ai fua tou te le lotu, ma tou toaaga e fai mea faalelotu, pe afai o le mea lea lea e mafaufau i ai outou. O le ave o tagata i fofo faataulaitu. Ia o le a la le isi mea na e tau mai? Tusa lea e ave tagata e fofo mai oe e le iku. Aua o le tauga lena, o taulasea fofo faataulaitu. O le fesili la e tatau ona e fesili mai po o atonu o lea ua e fesili mai ai, o le a le mea ua ou talanoa atu ai i vaega ia, a o le a so'u malamalama o i ai? Ia pei ona ou talanoa soo, o le fai polokalame, e le iloa se mea. O le fai polokalame e leai sona tofi lava e tasi i totonu o se ekalesia, o le matou ekalesia. E leai. Ae ao ona ou faailoa atu ia te oe ala o le Atua. Afai o i ai lau Tusi Paia pei ona tatou faitauina le Faataoto, e lelei le fai atu o lau tala, pei foi ona ou talanoa i le amataga. Aua e te mulimuli tauaso mai i le fai polokalame. Ia e mulimuli mai, ona e tago lea e suesue mau ia e fai atu ai le fai polokalame, ona e filifili ai lea o oe, pe te sao, pe te faatauaina, pe te talitonu i ai i le Afioga a le Atua, pe leai. A e le talitonu la i ai, ia ona e alu lava la lea oe e fai le mea na e te manao ai. Ae afai o i ai le Afioga Paia a le Atua ia oe, ou te manao la e sue lau tusi i le tusi lea a Iakopo. Iakopo lona mataupu e 5, o le fuaiupu e 13, 14. Ia afai e maua lea o le a fai, faatali atu mo le 5 sekone, tatou faitau loa lea i ai. O i o lo o faataoto mai ai ala o le Atua. E le o ni ala a se tagata, o auala ma le formula a le Atua ma le faatonuga a le Atua i le mea e ao ona fai i tagata. Iakopo na mataupu e 5 fuaiupu e 13, ia, ma le 15. Fai mai, ua tigaina ea so outou, inā tatalo ia. Ua fiafia ea se tasi, inā pese ia. Ua maʻi ea so outou, inā aami atu ia i toeaiina o le Ekalesia. Ia latou tatalo mo ia, pe a uma ona faauu ia te ia i le suauu i le suafa o le Alii. O le tatalo foi e faia i le faatuatua e faaolaina ai le maʻi. E faatuina foi o ia e le Alii. Afai foi ua agasala, e faamagaloina ia. Ia o le a la se faitau mai ia outou ia e fiafia e fai mea ia o le fofo faakaulaiku? O le a se outou faafogafoga mai i le mea na e tou te talitonu i ai ma le mea lea e faitau atu o le Afioga Paia a le Atua? Ah. Tele ma tele au uo ma tagata ou te masani ai, e lea e fai e latou le mea lea. Gagao atu a le falemai ua aumai le fualaau e le manuia, o loa e sue mai. Ia o isi aiga e tele i Samoa, ae faatonutonu atu i atunuu i fafo. Vaai le tupe lea ua ta atu e o e ave le loomatua i tua, ave le loomatua i Savaii, ave le tama na i fea, a, a o fofo faataulaitu. Mea la lea Samoa, ou te le aiu, ou te le faavaivai ai e samala le mataupu lea, ona o lau polokalame, o le polokalame faapitoa mo outou o gasegase. Ah. Afai la ua faapitoa lenei polokalame mo outou o gasegase, e le afaina i latou o lo o malolosi. Afai faatauaina ma faapitoa le polokalame mo outou o gasegase, lea la ou te samala ma ou avatu ia te oe Samoa, ala o le Atua e te manuia ai. Ioe. E le o ni manatu o le fai polokalame, po o se talanoa atu o lavea ina ia e fai le mea lea ma ama ama, leai. Ou te faaleo atu ia te oe, auala a le Atua e tatou te sii mai ai. E leai ma se mea o fai mai ai i, ia outou o e ave i faataulasea, ave i fofo faataulaitu. Ah. Auā o le mea na ua fiafia ai le tiapolo e nofonofo i totonu o le tou aiga, auā foi lea tou te ifoifo i ai, ma outou o i ai, ma outou fiafia i ai, ma outou o e lau mea i ai. Ah. Ae galo iā outou, o le tiapolo le mea. O le mea faatevolo le mea lena. O mea e inosia e le Atua. O lotou o e saili fofo faapena. Mea na e ala ai ona malosi lau talanoa atu. Leaga o lea e i ai evidence e back ina lau talanoa atu. O a evidence? O lea, fai mai, afai ua mai se isi o outou, po o tatou, inā aami atu ia i toeaiina o le ekalesia. Lona uiga, o toeaiina o le ekalesia, o la i ai le faifeau, o la i ai toeaiina, manatua leaga o ekalesia e eseese uma faaigoaina o tofi. E i ai la ekalesia e faaaogaina le tofi toeaina, e i ai ekalesia e faaaogaina tofi tiakono, e i ai ekalesia e faaaogaina le tofi aposetolo, e i ai le ekalesia e faaaogaina so o se ituaiga tofi. Lona uiga, o le faalauteleina o toeaiina o le ekalesia, o le faifeau ma lana team, team lea e tatalo faatasi. Lona uiga, afai o le faifeau ma tiakono toalua, faifeau po o le mo le toeaina toatasi, faifeau ma le aoao. Pei ona ou fai atu e lautele le mea lea, leaga e eseese uma tofiga o ekalesia. A o i latou o lo o i ai tofiga ia ma le taitaiga o le ekalesia o le faifeau, o latou la ia tatou te siimai ai. E le o fai mai tatou te o i ni faipele, e le o fai mai tatou te o i ni fofo faataulaitu. Leai, tatou te o. Outou ia e saili solo, o ia outou faifeau. O le a le aoga o le faifeau na i totonu na e te lotu ai, afai o lea e te alu e te saili fofo faataulaitu? Pei o le mea lena lea na ou fai atu ai. Afai o lea ua e masani e feaveai le tou aiga i fofo faataulaitu, maumau le taimi e te alu ai i le lotu. Maumau le taimi e tu ai le falesa i totonu o le nuu ae te alu i ai ae te le faatuatua i le Atua. Lona uiga, o le toatele o tatou e maua le mea lea, o lea e o tauaso le talaiga a le Atua. A na ou fai atu e o tauaso le talaiga a le Atua, ua foi e le talitonu i ai le talaiga a le Atua. O le a la e tiga na fautua mai le Afioga a le Atua, o le ala lea e fai, o le ala lea e aua le faia, ae o a fai? Lea foi la ua ou toe faaleoina atu, o le mau lea, o le tusi lea a Iakopo i le Feagaiga Fou, tusi a Iakopo le mataupu e 5, fuaiupu 13 e oo i le 15. Fai mai, ia latou tatalo mo ia, mo oe le mai, pe a uma ona faauu ia te ia i le suauu, i le suafa o le Alii. Ia tasi foi la la lea mea e faamalosiau atu ai i tatou ia, lea e fai mai o outou o faauluuluga ekalesia. Aua ua uma foi ona ou talanoa i le mea lea. E pei foi ona ou fai atu, e le faatonua i le polokalame a le Tama o le Vaosa la outou pitolaau. A lea ou te talanoa atu i le auala sao o lea e fai mai ai le Afioga a le Atua, e le na o le o atu tatalo foi lele ku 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 mai le faifeau i o, ku atu le tiakono i i, ku mai le a foi lele faataaliolio. Ia atonu o na ua manaia, o lea ua atu faataaliolio le mai. Ae o le faatonuga lea e fai mai le Afioga a le Atua, e tatalo, o le isi faaliliuga lea e sau ai, e tatalo uma outou ma tuu outou lima i luga o le ulu po o le tino o le tagata lea mai, fai ma le faauuga, uu le suauu. Ona tatalo lea lea faamalolo. Ae le o le mea foi lele na ona o atu laulau kuku, e le faapea ua ou fai atu ou te faafiapoto i le tou galuega. Ona o le formula lea e fai mai ai le Afioga a le Atua, o le formula lea lea e fai foi e le matou Ekalesia. A o atu la faifeau e faamalolo le mai, e le o atu kuku, ku, ku le isi faifeau i o, ku le isi faifeau i, ona fai loa lea o le tatalo, pei o le mea lea e masani ai tatou. E leai. E folo le formula la e fai mai ai le Atua, la e fai mai ai le tusi a Iakopo, e fai le tatalo, e faauu o tatou lima i luga o le mai. Faauu le suauu, le suauu lea e maua mai Isaraelu. Faauu lea o tatou lima i luga o le mai, ona fai lea o le tatalo i le faatuatua. Ae afai o lea na o le atu laulau kuku ma pepese ma tatalo fa, ia, ou te le charge ina na mea. Ae ala ona ou fai atu i auala ia, leaga o le auala lea lea e fai mai ai le Tusi Paia. E le o fai mai le Tusi Paia a outou o atu e tatalo, kuku lava lea o le tagata latou ia ma tatalo, a o lena e uu lima le Ekalesia ma tatalo. A o ai la e faauua? O ai la e faauua ia le mai? O le lima o ai la e tuu i luga o le mai? Mea na le fai atu ai, e ese ese e ala o le tagata, ese lava le faasinomaga a le Atua. A o le mea la e matautia lea e fai mai le faaiuga o le faaupuga, a, fai mai, o le tatalo e faia ma le faatuatua e faaolaina ai le mai, e faatuina foi o ia e le Alii. Sau loa ma le powerful message le faaiu ai. A, afai foi ua agasala, e faamagaloina ia. A. Ia pei ona fai atu, e aua e te talitonu mai au tala ia fai atu. A. Tago a oe suesue le afioga a le Atua, na e malamalama i le ma e manino, pe sao upu ia te fai atu ai pe sese. A. Fai mai po o le a le tagata o le mai, e le gata o le tatalo, faauu lima ma faauu le suauu. Ae afai foi o la e agasala le mai, fai mai e malolo ai ia. A, lona uiga, o le tatalo lea faatauanau, o le faauu o lima i luga o le mai ma le faauu i le suauu. A, o lea la ua fai mai le Afioga a le Atua, afai o la e agasala le mai, manatua Samoa, na o le Atua e mafai ona faamagaloina agasala a le tagata. A, a lea fai mai le molimau e Iakopo, afai foi o la e agasala le mai, magalo ia i agasala. Ea, e ese lava upu o le Afioga a le Atua, ese o tatou manatu. A. E eseese lava tatou ala, ese ala o le Atua. A. Is anyone sick among you? Let him call for the elders of the church and let them pray over him, anointing him with the oil in the name of the Lord. And the prayer of faith shall save the sick, and the Lord shall raise him up. And if he has committed sin, they shall be forgiven. Ou te le iloa la Samoa po o le a le isi mea i tua atu. Ah. O lea ua uma ona lau atu le gagana Samoa i le tatou lava gagana. Lea ua faaopoopo atu ma le gagana faa-Peretania. Ah. Afai la e te le malamalama, pe e te le talitonu lava, lona uiga la, faitau Tusi Paia Falagi, pe faitau Tusi Paia Eperu. Samoa e, e faaataata lafoga mataupu ia, a lea ua ou talanoa atu ia te oe, tamā ma tinā, uso ma tuafafine, o ou aiga. Afai o lea tatou te faia le mea lea o le faatuatua faalotolotolua i le Atua, e leai ma se tatou mea e maua. O le tusi foi lea Iakopo lea e i ai le faaupuga a le Afioga a le Atua. A, afai e te masalosalo i sau mea e fai i luma i le Atua, e leai se mea e maua. Aua ne i e tofotofo e te maua se mea. Leai. Ma e filifili oe, po o ai la le Atua e te faatuatua i ai. Pe te faatuatua i le tiapolo, lea tou te o e ave i tou mai, pe te faatuatua i le Atua soifua. A. E filifili la tatou. Po o le tatou ola mama'i ai pea ma uma atu ai lava, po o le tatou ola mama'i faatuatua i le Atua, e le gata na faatuina i tatou le malosi o le ma'i e toe fo'i, ae faamagaloina ai ma'i, a, faamagaloina ai le agasala o le ma'i. Pe afai e willing le ma'i, ua salamo ma le faamaoni. A. Aua e leai foi se aoga e o atu ai le faifeau ma lana, ma lana team e faamalolo oe, ae afai o lou loto la e avaga i o i le isi fafine, o lea e fai atu le tatalo faamalolo iā oe, a la e alu lou loto i o i le isi fafine, la e avaga ae lau loto i o i le isi a ma le a ma le a, la e alu lou mafaufau i mea o fanua o le aiga, la e alu ma lou mafaufau i matai o le aiga, alu solo le vevesi lou mafaufau i le tele o pili. Ia o le upu moni lava e leai se malolo o lena mea. A, aisea? Aua foi e te le o salamo ma le faamaoni, e te le o ofoina lou soifua ma lou finagalo, le Atua e ua ou fia malolo. A, pai atu loa ma le tatalo lea o le faamalologa ia te oe, ma faauu oe i le suauu, ma faauu atu lima o le aufaigaluega ia te oe. Fetaui lelei ma lou salamo ma le faamaoni, ona e malolo lea. So afai la o la i ai ni au faanunumi, a, lea la a faalautele le mea. Afai o la i ai ni au faanunumi foi lele i tua, afai o la i ai ni mea sa e gaoia i na taimi, afai e i ai ni mea e le i taua, a e malo, a e, a e willing ua e salamo mai mea uma na, o le mea na tau o le agasala. A, Lea la ua fai mai le Afioga a le Atua, afai foi la ua i ai ni ou agasala, oe le mai. Ia ona magalo lea ua agasala i talo faamalolo. E toatele ma tele au uo faifeau o lea e folo i au polokalame. Ia ae pei ona ou fai atu, e le faatonu ia e le faatonu atu e lavea la outou polokalame, la outou fitaituga. Ae o ala ia o le Atua lea ou te talanoa atu ai. So regardless po o le a agaga e fai e le faifeau, ou te le, I don't, e leai sau tala i ai. Pau lava lea o le mea o lea ou te faamalosia atu, afai foi la o tatou o faifeau ma tatou ia e faia le galuega faamalolo, tatou folo sao lava i le formula a le Atua. Ae le o le o atu tatou pule tatou i le mea e tu mai le isi, tu mai le isi, tatou ulima. Na tatou ulima uma lea faapea, a o la e taoto le mai tigaina, o le mai o la e tatau ona pai atu i ai tatou lima o le faamalolo. E tatau ona faauu atu le mai i le suauu ma le tatou tatalo faatuatua ma le faatauanau, ona manuia lea o le mai, toe magalo ma agasala o le mai. Tau faauta la le powerful statement from the word of God. Ae afai tatou te atu tatou taamilomilo faapena, ia, I don't think, yeah, e pei ona fai atu, ou te le aia i lau tou galuega, po o le a le ituaiga faiga na e fai. Ae o auala ia lea e fai mai le Atua. Ia, ioe, o le faamalosiau mo tatou o e mamai, tatou tamā ma tinā. O lau faamalosi foi lea na fai i le isi tatou polokalame, tatou ia e mamai. Afai ua alu atu lau faifeau ma le tiakono, po o ai lava lea ua o atu le team a le Ekalesia e faamalolo oe. Afai o lea na o atu tutu i le ulu o lou moega ma taamilomilo i autafa, ae leai ma se isi e pai atu lona lima i lou muaulu po o lou tino ma faauu atu oe i se suauu ma fai... O lau lava fautuaga ma le agaga faaaloalo, ou te le faatonuina outou, ae o lea ua e maua mai lau talanoa atu i le upu a le Atua. Afai e te silasila ae e le o faia e faifeau ia ma ai tagata e faamale, e tatau la ona e fai i ai. A sega, o la e fai mai le Tusi Paia e faauu mai tou lima ma aumai se suauu e oo ai lou ulu, ma tatalo faamalo. O lona uiga e tau mai i ina, ia, o lena e te malamalama i mea o le Afioga a le Atua. O mea ia ou te talanoa atu ai, o mea ia o lea e faatino e le matou Ekalesia. O auala ia, principles ia o lea e mulimuli ai a matou faifeau, regardless po o ai lava e mai, ma faifeau e availability, e avanoa 24/7 non-stop. Po o le mai e vili atu i nei Aukilani, aua o matou faifeau e fia, e 2 itula e nonofo atu ai ma matou, e tausavali mai ai. O le isi faifeau e 2 itula, o le isi faifeau e 1.5. Ae afai lava e vili mai le mai i Whangarei, tagata o le Ekalesia, lea la u tau atu lau tautinoga lea ia outou, ou te le pelogia outou, leaga o le aso lenei o le Sapati, e tatau ona ou avatu se feau moni ma le talitonuina e tusa ma le faafofoga a le Atua. E 2 itula e sau ai le e omai ai faifeau i o i Auckland, i Aukilani. Ae afai e vili mai le mai i le tagata o le Ekalesia e mai i Whangarei, vili le faifeau, ua ou manaomia le faaauuga o a. Felelei mea faifeau, e lauga lau tala, aua e le felelei e omai taavale. Feosoi lava faifeau i le taimi lava lena, omai lava o i Whangarei. That means they can go from where they live to Whangarei for almost 4 or 5 or 6 hours drive. Lea ua ou tau atu. E omai lava i le taimi lena o po o fea o Whangarei e i ai le matou tagata o le Ekalesia, o e fai le faauuga ma le faamalologa ma le faauuga e fai le suauu. E le, po, a uma lena mai faapea o le isi mai lea i Aukilani, uma lena kili mai Aukilani. Aisea? Ua ta vaai i ai i le latou galuega. Ia e le faapea la ou te fai atu i nai faifeau sa ou lotu muamua ai, le e matua vala. Leaga o le taimi lava e call mai ai, minoi mai loa le aufaigaluega a le Atua. Omai loa fai le faaiuga. E le ta te le vaai atu o fia momoe nei auauna. O le mea tonu lava nei tau o auauna, e le gata i lea, o le faamalosiau mo le mai le vaai atu, 3 itula e sau ai le faifeau e faauu oe. E le faapea la ua ou fai atu a mea o au faifeau ua perfect, leai. O le tautinoga lea e fai atu, e tusa ma ala o le Atua. Ia afai la ou te le iloa po o le a le treat-ina o oe ia e, a, e nai outou taitai ma mea faapena. Ae o le faamalosiau lava ia mo so o se tagata. Ia o lena. O le mea lea, matua e ma tatou o lo o maua i gasegase o le tino. O lau faamalosi lena mo outou i lenei foi afiafi o le tatou mafutaga, o le asiasi atu iā outou i maota gasegase. Aua, o le a le aoga o lau polokalame pe afai ou te sau ou talanoa solo atu i isi mea e le tatau ona talanoa atu ai i le aso lenei ua faapitoa mo outou, ae taatia le Afioga a le Atua e limataitaiina ai so o se tagata. O le a le aoga? A o le aoga lena. Ia tau atu ia te oe se upu o le faaolataga, se upu e te malosi ai, se upu mai le Afioga a le Atua e toe tō matauina ai lou soifua auauna, ma toe tutupu ai nisi tatoga o lou finagalo. A, e te le i faalogo la muamua i le mea lea. Afai e te le i faalogo muamua i le aoaoga lea, lea la ua e faafofoga mai. A, lea ua e faafofoga mai. Soia ia e a vili atu tou aiga e ave outou i faataulaitu, ia e lelei lava le fai sao i ai. O outou e vaai tou aitu, ae omai e ave au i o i le faifeau, pe vili lau faifeau, latou e faamalolo oe, e tusa la ma ala ia. Pe faamalolo e te le malolo, ua lava ia i ina. Leaga o le mea e fai le faatuatua, e le faapea e fai atu loa, work. O isi mea e fai atu loa, it's a miracle, e fai atu loa work. A o isi faamalologa, leai, it takes time e, a la ua fai le galuega faamalolo. Ae aua ma tuu ia le mea lea o le tatou o i faataulaitu. E lagona lou faanoanoa e tulou lava matata a le Malo ua tau mai Samoa. Tulou le mea lea ua faapea mai toe faamaopoopo mai fofo faataulasea. Ia e aumai ifo mai e ama ma ia, o le latou na, but e lagona ia te au le faanoanoa ona o lea e faatupulaia pea ma e e faamalosia pea o tatou tagata e o e vaai mea ia. Ia lena, afai foi la o la e faalogologo mai outou o lea e faia nei fofo, ia ou te ofo i le tou le fefefe i le Atua. O lau na lui, ou te ofo i le tou le fefefe i le Atua ma le fai o nei mea o fofo faataulai. Lona uiga e le i ao Samoa ia outou. Lona uiga e le i oo atu le talalelei i lou finagalo. Lona uiga e le o lava le aoaoina o oe i le Afioga a le Atua. Aisea? Aua foi lea tou te faia mea faataulaitu. A o fea ea le Atua, fea le Atua soifua o lo o tatou ua fai mai ua ao ai Samoa? Pe afai o lea tatou te faia mea nei, mea faalelalolagi ma mea faatiapolo. Pe le ua tatau ona tatou salamo ma le faamaoni tiai ngā mea tatou o i le Atua. Aua ne i galo ia tatou, o mea uma ia tatou te faia i le lalolagi, e faamasinoina ai tatou i le aso e toe afio mai le tatou Alii Faaola. Aua foi tatou te o lava le lalolagi, o le a le iuga i ai? Tatou te oti uma. Aua ne i galo ia i tatou, tatou te oti uma. Ah. So po o le a lava la le mea lea te tatou te faia o le o i faakaulaiku, fofo faakaulaiku, faivai faakaulaiku. Aua ne i galo, e le manuia ai lava le tagata lea e faavavau i lau mea lea e fai, ma oe e le fai. Leai. E faamasinoina ai tatou uma ia tatou mea valea ia e fai i le lalolagi lenei. Afai sa tatou faia mea i le Afioga a le Atua, a, ia o le Atua la e faamasino. Afai o lo o tatou fai mea valea pea ma tatou faia mea e faasagatau i aoaoga a le Atua, faamasinoina foi tatou. Ne i mea ane ua uma le tatou polokalame ae le tau atu lena feau mo oe Samoa. Ia, o le a tatou o i Samoa. Ah. Atonu e umi le tatou polokalame, ia, it doesn't matter. Ah. Pe umi, a lea tatou te umi i luga o mataupu o le Atua. Ma se vai malu e vatu ia te oe ma lou finagalo. Ah, ua mai le tino. Manatua foi, e mai loa le tino, ia ua mai foi le loto ma le mafaufau. Ua tatou maua le itaita gofie. Ah. Ae a tatou malolosi, e malosi foi tatou faatuatua. Ia o le a ka le pese lea, oso mai loa, tatou omai loa, ia tatou faasolo atu loa i i tatou alofaaga i Samoa. With Upwork, you can O Keriso le tai o malosi, tatu tele toe tau muli ai lava, ui ele manino la tatu vai, muli muli pe ai, ia savali ua ia valau, ia savali i le nu'u ia savali mai a loto tumau, tatu te maloia Keriso. Ia siti ai luga la tatou fua, mai a loto tele fasi le fili, lo tatou Keriso ua manumalo, tatou mulimuli ai. Ia savali ua ia valau, ia savali i le nu'u tumau, ia savali mai a loto tumau, tatou te maloia Keriso. Ui e faigata e le faafualeva, tatou te manuia pe a malo ai, tatou te vivi'i faatasi ai lava, olioli tele ai. Ia savali ua ia valau, ia savali i le nu'u tumau, ia savali mai a loto tumau, tatu te maloia Keriso. E manaia o upu o le pese a fai mai, ia tatou savavali, ua tatou manumalo iā Keriso. Ah. Tatou savavali ua ia valaau. Ioe Samoa, o le faamalosiau lena, e le gata o le feau ma le Afioga a le Atua, a o pesepesega e momoli atu ai le feau ia te oe ma au. Ua po o a tatou upu e fai, a o le pese, e sili atu ona leotele le lauga a le pese i lo outou soifua ma lo tatou ola. A tatou le amata mai la i Savaii i Samoa, ia e muamua ona faatea atu ia nai a matou tofi a e momoli atu alofaaga, ia, aemaise foi o le tatalo atu e faamalologa i le tama o le matou itumalo, a, i le tofa i le alii o le itu, lau tofa Lavea Solomona, ia o le faipule o le matou nuu, ia o le tama o le itumalo. A. Malo lava uso le faamalosi, ia malo foi i ou tiute aua filiga a le atunuu i upufai o Malo. Agalelei le Atua ma ia faamalosia pea oe malosi o le tino, ia silisili lou malosi i le agaga ma le mafaufau, e alofa atu pea le polokalame mo lau tofa, ia po o oe le uso. Manuia ou tiute o lo o e feagai ai i filiga a le atunuu. Maua pea sou manatu, ia aua le tautuaina o Samoa, ia aemaise o le tatou nuu ma le itumalo. Ia alofa atu mo oulua ma le faletua ma le nofo a alo. Le gata foi lea, ia o le momoli atu le faatalofa, o le faamalo, ia aemaise foi o le agaga ia faafoisia pea le malosi i lau fetalaiga Seuamulifasi, o le tama o le itumalo Matautu. Agalelei le Atua i lau Afioga i le lau Afioga i le Minisita, ia, po o oe le uso Seu, agalelei le Atua. E le faigofie filiga a le atunuu i le malae e tatia o le atunuu i Tiafau. ia ae maua lau tofa ma lau faautaga. Faataua lava ia oulua ma Lavea, ia le alolofa i o tatou itumalo. Ia i ai le agalelei o le Alii ia te oulua. Manatua, ia o sui ia o si o matou aiga, o lo o i totonu o faaalagamaea o le Malo, ia o lo o manuia mai ai nai uso nei. Tofa i le tulafale o i Safotu, ia ma le tofa i talaiga ia Seuamuli, ia i Matautu i Fagamalo. Ia o sui na, e manuia uma lava matou sui. Ia a o le agaga lea, agalelei le Alii, ia maua pea e oulua le alofa i tatou nuu aemaise itumalo, ia aemaise o Samoa i tiute ua feagai ai oulua. Ona tatou see atu loa lea i o tatou amata mai Sataua. Talu ai ona e le o i ai nisi tagata ou te manatua e o matou aiga, ia aemaise foi o pe faailoa mai e nisi. Ae o le a tatou amata mai Sataua. Ia, tasi lea tama matua o Sataua lea ua i ai, ua 80 ma ona tupu tausaga. Le afioga ia Lesatele Avii, ia, po o le afioga i le alo o Salamasina, Lesatele Avii. Malo soifua manuia i lau afioga. Ia, momoli atu alofaaga o le polokalame mo oe le tama. Ia, ou te iloa ua leva ona e tofa. Ia, ou te iloa e faalogologo uma mai le vaega na o Peu ma Petina ma a. Momoli atu ou alofaaga mo le toeaina, maua ma le fanau. Ia, agalelei le Atua, faafualoa pea le soifua, ia, ma ia faamamao ni mai o le tino. Maua lava le malosi o le toeaina. Agalelei ma ia faamanuia le Atua. Ia sau loa i i Asau, ia, i si o matou aunty, po o le matou tina ia Aiulu Masoe, ia, agalelei le Alii i si o tatou tina. Ia, le tausiga a Suniula ma Valelia, ia, Saitumuata ma outou uma. Ia, momoli atu alofaaga ma maua ma le fanau mo le loomatua. Agalelei le Atua faafualoa ni tausaga ma ni aso se tele. Manatua foi, ia, o le matou tina lea ua 93 tausaga. Ia agalelei le Atua. O le a lava le umi o lo o i ai lona finagalo e faaauau ai lau tautua i le Ekalesia, ia, faia pea lona finagalo e aua le faia o tatou loto. Ia ae agalelei le Atua mo oe tina. Le gata foi lea o le tina ia Ioka, ia, momoli atu alofaaga mo le loomatua. Pe afai ua leva ona tofafa, aua ua leva le po. Ia ae mo tatou o la e faalogologo mai pe maua se taimi mulimuli, ia faaoo atu alofaaga o pogia mo latou. Ia le gata foi lea o i auala le matou toeaina, sao o le aiga o lou toalua, le fetalaiga ia Etepo Poloma, ia faapea foi le tausi. Ia agalelei le Atua faafualoa lo oulua soifua aemaise lava o le tama maua lau faautaga aua foi le feagai ma le tausiga o le nuu, ia ma mea fai uma o tatou aiga i Samoa. Ia, sau alofaaga ia manatua la, o le faaitu na, e o uma i o i le falemai faaitumalo o Sataua. Ia o ai lava o tama ma tina, o ao sinasina, se oo i tupulaga ma fanau o lo o taooto i le maota i Sataua. O le tatalo a le polokalame, ia, ia agalelei le Atua ia outou faatafa gasegase. Ia agalelei le Atua i ana faamanuiaga mo outou. Ia agalelei le Atua toe faafoisia lo outou malosi. A leai, ia pei ona talanoa soo le polokalame, e leai se isi mea e momolia lo outou soifua ma le tatou ola i tua atu o le tuugamau. Ua na o le tatou faatuatua i le Atua ma tatou usiusitai i ana poloaiga ma mea uma. Ia, ma tatou salamo ma le faamaoni. Ia alofa atu, ae le gata i lea, o tinā, oi o fanau ma i latou o lo o tausia outou, ia agalelei le Atua, ina ia maua lo outou malosi, ia e faaauau ai la outou tausiga i nai tamā ma tinā. Ia faasolo ifo ai lea i o i nisi o falemai i le itu Salega ma le la faaitu, agalelei le Atua ma ia faamanuia. Oo mai i lea e i ai i i le matou nuu, ia e manatua lava e faapitoa le matou tama, sao o le matou aiga. Lau fetalaiga Uuna Vena Filo, ia, po o lau afioga foi Peseta, ia agalelei le Atua. Ua leva ona tofa le toeaina, ae o la e faalogologo mai nai ou uso ma ou tuafafine, ia, momoli atu alofaaga mo le toeaina. O lo o manuia pea maua ma le fanau, ia manatu o la e manuia foi ia. A ia faamanuia le Atua, o a foi mai o le tino o lo o maua ai, ia o le asiasiga atu lava o le polokalame, ia ma faasoa atu le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia ona faasolo mai loa lea i falemai uma i Safotu e centre uma i Tuasivi. O ai lava tamā ma tinā, se isi o gasegase, a. Ia afai lava e maua le tatou polokalame, ia agalelei le Atua mo outou, ma ia faapena ona faatulai outou ma tauave ni outou moega, ia ma tafiesea ni mai o le tino. A. Manatua, a tauanau atu outou e fanau ma aiga e o i mea ua uma ona ou faamatala atu e o i fofo faalia, talanoa i ai, leai. O le a lava le iuga i ai le mai o i ai, o le mea lena e pule le Atua. Ae le tau o fua e sue ni na mea o fofo faakaulaiku, e le o le formula na ma le finagalo o le Atua. Ia, ae agalelei le Atua mo outou uma lava. See mai i i tatou falemai uma lava i Upolu po o le motu i Tumua, ia i ai le agalelei o le Atua ia te outou, i ou faatafagaga gasegase, ia, o le tatalo ia maua lo outou faasiligamalosi. Ia aoga foi le upu o lenei po, o le po o le Sapati o le Atua. Afai ua e faafogafoga, pe afai o lea e te maua mai tatou polokalame, a, e leai se isi faamalosi sili a le fai polokalame mo outou, nai lo o le faamanatu ma faailoa atu le Afioga a le Atua e malosi ai o tatou mai, e manuia ai o tatou mai, e tauave o tatou moega ma tatou faatuatua ai i le Atua. A. E le o ni upu o le fai polokalame, a o le faamalosi mo oe. O ai la e fetalai mai? O lo o fetalai mai ai le Atua i mea nei. A. O le mea lea, ia e alofa atu mo outou uma lava o e o lo o mamai i falemai, ia aemaise foi o totonu lava o tatou aiga. A. Le gata i lea nai au uo faifeau, tele nisi o au uo faifeau ua mamai. Ua leva ona matou masani sa matou taamimilo. Ia, alofa atu mo outou, ia agalelei le Atua i toe maua le faafoisia le malosi o le tino. Ia, tele o ou kasegi o latou o lo o feaga le tiute lea o Pakele. A, tele tagata o le matou aiga e o i le matata lea o la e e tauaveina ia tofiga lea o le patele, ia ma i latou o lo o taposa, ona e i ai nisi o matou aiga la ua i totonu o le kolisi foi lea faa-Monike, a, ua uma ona momoli, ia o lo o i ai. Ia, o mea na e tau o taulaga soifua a aiga, a. Ia agalelei le Atua ia te outou, atonu tou te le maua nei polokalame, ia ae pei ona ou fai atu, afai tatou te talanoa i le upu a le Atua, a, O lona uiga, e faataunuu foi e le Atua ana faamanuiaga ma faamanuiaga ia e momoli atu mo outou. Ah. E le masalosalo le fai polokalame i le vaega lena, ona e faapena le aluga o lenei vaega o le... Ah. A tatou malamalama ma tatou talitonu ma faatuatua i le upu a le Atua, e momoli lava e le Atua o tatou alofaaga, aemaise o le tali mai o tatou manaoga. Ia o le tatou polokalame lena Samoa i lenei afiafi. Paaga le tatou polokalame tuaa sinasina, o uo ma e masani, o uso ma nai tuafafine o le tatou polokalame. Ia ou te momoli atu le faamalo, o momoli atu le faafetai, ia aemaise o lo outou pale mai i lenei po. E manatu lava le fai polokalame, ia, ua maua sina upu e faamalosiau ai foi tatou i lenei afiafi. Ah, e, aua manatua, e tasi lava le po tatou te asiasi ai i maota gasegase ma asia a tatou ah, oi ua ou toe manatua. Tatou falemai foi lea o loo i tagata matutua, ah, mapu i Fagalele. Ah, ia afai e i ai nisi o paaga tatou polokalame i le vaega lena, ah, ia talosia outou faakafa gasegase, taulia le toatele o i latou o tamā ma tinā ua matutua o lo o tausia i le maota lea. Ah. Ia pau lava le tala a le polokalame, avea ia le suafa manumalo Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola. Na pau lava lea o le suafa, tatou te maua uma ai le faaolataga ma malolo ai o tatou mai ma mea faigata o lo o outou feagai ma tatou feagai ai. Ah. Ia agalelei le Atua ia te outou, aemaise ia totō le alofa i loto o i latou o lo o tausia outou, po o totonu o fale, po o maota gasegase, po o so o se vaega, ia totō le fatu o le alofa iā outou e tausi outou. E tele mea ou te faalogo i ai i le mea lea o le avatu o mai. Ae solomua le au fomai le ifo okegia mai. Ona o tele mea na lea e tutupu. Ia, pau lava le tuualalo a le fai polokalame, ia, ia taualoalo ese tatou ia fomai ma le mea lena o le okegia o le mai. Manatua lelei, e le o se matafaioi ia outou le mea lena o le okegia o mai. E le o ni outou tagata foi e tou te okegia ai. Ia tatou ola ma lo tatou malamalama i le soifuaga ma lo tatou olaga. E leai afai o lau na amio e fai i le tou aiga, taatia mea na e fai i le tou, ae te le sau i e otegia mai o le atunuu. E le otegiaina e se isi matua o le atunuu. Ioe. Ae afai la o lau susuga lea e te solomua na e oke ma e soona tafai mai. Ia, o lona uiga la e te toe lavea ai i mai o tagata ia. Aisea? Leaga o le mea e fai le galuega i luga o le alofa. E fai lau galuega i luga o le alofa ma le ava tuli ma le ava fatafata. E aua le faamimitaina oe i lau galuega o oe o le fomai, ona e talanoa ai lea ua e le talanoa i se manuia o le mai, a ua e talanoa ua pei oe o le matua o le mai e te okegiaina mai. Tele tele mea na o lea e tutupu. Ua pei e fefefe tagata e o atu ona fai mai e oke fomai. Ia lea la ua fai atu. Tātā ese lou vaa ma le mea lena lou oke mai. Ah, leaga e tua leaga le mea lena. E te le iu lelei ai. Leaga e le o ni ou matua, e le o ni ou tagata. Ah, I have to set that record straight. E te le ouniga tagata. O lau galuega, tausi le mai, togafiti le mai. Ah. Ae sa ona o tatou otegia mai. Ia o le ava o tagata ma le alolofa ma le loto maualalo o tagata e ala ai ona le fai atu ni upu ma ni tala. A lea ua ou fai atu, e matua leai sau aiatatau e te otegia ai se mai, po o matua, po o alo ma fanau. E pau lava le mea o le fai o lau galuega. A uma ona e toe, a, ou te le faapea ou te fai atu sau tala ona o le, a, leai, e, e lelei lava na talanoa atu se isi e fesoasoani ia te oe ma lena vaivaiga e te i ai. A, ae afai ua e fiafia e fai o lau mea lea e te alu otegia le mai, ae le o fai atu se isi ia oe, o lea la ua fai atu lavea ma le polokalame ia te oe, e leai sau feau e te otegia ai mai i latou o lo o gasegase. O i ina e auala mai mo le mea o le lē mafaufau ma le lē faaaloalo. A e fia otegia mai, alu oe otegia mai o le tou aiga. Ae sa na e otegiaina mai o le atunuu, gasegase o le atunuu, o la e sii mai, o la e fia maua le malosi. E aua le avea tulaga faafomai ma mea tou te omai ai otegia mai. Lea ua ou fai atu, e te le pule i mai, ma e leai foi se auiā tatau ua oe le fomai ona e otegia ai se tagata o lo o saili fesoasoani ona o gasegase o le tino. Ah. Na se tuualalo e avatu iā oe. Lona uiga, tatau ona e aloalo ese ma le mea lena. Ah. E i ai taimi e oso le feefee mo le mea o le tagata ma le mimita, ona ia faia lava lea ma le manatu lava o la e lelei. Ah. Ae galo iā oe, o le mea lena tau o le sopo tuaoi ma le sii tuaoi ma le lē mafaufau o lou otegia o tamā ma tinā matutua. Ia mama'i o aiga. A tatou malamalama i o tatou tiute, e leai ma se mea e ala ai ona kolosi le isi vaega i le isi vaega. Ah, e leai. Afai o lou tiute le fomai, pau lava lea o le mea o lau vaai le fomai. Afai foi o lou tiute o le a lava le tofiga, ah, faatino lava lou tiute. Ae le iā oe se aiatatau e te otegia ai se mai. Afai foi ua malomaloa le mai, ua sa'i le mai ona o le tiga, e leai lava ma sau feau e te otegia ai se tagata mai. Ia, pule oe pe te ita ma le fai polokalame, a lena ua faaiu atu lau polokalame i le vaega na outou, ona ou te mautinoa o le fai a outou le mea, e le faapea o outou uma, a le faia e outou le mea lea, ua pei outou o matua o mai, le tou tu ma le sasa ma otegia tagata mama'i, ae leai ma se tou pisinisi ai. E le talafeagai. O le ata na mo le mea o le tagata e le aoaoina, ua leai sona mafaufau, ia ona taumafai lea e otegia le mamalu o le atunuu. Aua ne i galo, a oo ona fetuu le tagata i le atunuu, ia, ona maumau lava lea o le taimi o le galuega o lo o fai. Ae ia mafaufau lelei. Ia e alu i le fale, o lau lea vaai, i lau lea mau. Ia o ta alu i le fale i lata galuega pei o fomai, pei foi la o lau galuega lea e fai. Ia ou alu i le fale, mautinoa ua uma uma ona fai au galuega i lau kamupani lea ou te faigaluega. Na ou alu lava lea ma le fiafia. Ae a ou alu i le fale e le i uma ona fai lau galuega, e i ai le mea e faafatuulu i lou mafaufau, e le i uma ona fai le mea lea, e le i, a. So pei foi la o tatou uma, a tatou o i tatou aiga, o lea ua tatou soona faia mai, ae le o se tatou, a, e te lagona ai se taimi e le fetaui. E Samoa e, tatou polokalame na, agalelei le Atua i faiga malologa. Manatua, ia, o le po lenei o le Sapati o le matou foi Ekalesia, ma i latou uma o lo o tausia le Sapati. O le mea lea, agalelei le Atua, maua tatou malologa o le po, tatou alafai i le malamalama ma le taeao o le aso fou, faaauau pea le Sapati o le Atua. E tatou o uma i le lotu. A maea, ia ona sauni foi lea o tatou tamā ma tinā ma Samoa, e sauni mo tapuaiga i le Aso Sa. Lona uiga, ia maua le tatou malosi i galuega, maua foi le tatou malosi faaleagaga e ala lea i le upu a le Atua. Ia o le tatou polokalame lena Samoa, a o le a faaiu atu i nai pesepesega ia, ia ma tatou faatofa atu ai. Faafetai tele lava i nai au paaga, tatou paaga totino le pale mai, aemaise o le faa share mai o outou alofaaga. Ia manuia lava toega o le afiafi.